¿Te gusta? To, korok rak thur melo ko ho, kopi ansi nangme kejangki si gare lo ho, thur hati ko ho. Lake, lake, lapu jiti korok rak nangke la ili nangthurlo pulotangte nangke nangme kejang chekrong det ti ko thur hati ko ho, nangphan sikjet asai do ti korok rak thur hati ko ho, nangme kejang si gare ko mun dita. Kopi era muni mati ko bukli nang he, ne kejang nang theklongle ma, kopi muni si nang thurlo mati ko, ne me kejang ke nang pajang lo pamit he, nang ingthur kamre ko mun dita. Nang kangthur tap kali mati korok rak, nangphan sikjet asai do si ne nang long an kevang mati ko, nang si nangme kejang pangthai dak le, nang nephan nang rapji ma nang rapre ma, ne nang long kerap ma chohangji si kevang ti ko, lasi thur thap nang ingthur relo, thurji ma thurthe ma. He? Nang ne long kerap nang chohang. Wow, interesting. To, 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 to. Nang rap bek ko ne kopi asai ma nang rap nangji, ne thurlo de ho. Noi, kopi asai lo nang rap nangji. Bo manghu soro manghu heri noi, kopi ma lam ma nang thanji, nang than serang non ho. Alam abang ke, lapu henlo ti korok rak ho, ne long eson thedung problem dokoklo, lasi ne nang long an kevang abang ke kerap nang chohang, lasi nang nephan nang rap vek tha, please pen. Ti ke mun dita eson ber alam ningje lem det ri, eson ber alam soi lem det ri, ne ta nang kerapji aphan si kethurlo mati ko, kopi akam si, kopi asai si nang kerap nangji ma, laso alam mane nang than he, kaprek kaprek alam ningje re nang melo. Control rok rak, control, control. Nang ta nangning chepathi dam ra titi le korok rak. Masi ne nang phere do titi le ko. Masi nang ke asap so ver alam ta nangning chepathi hak titi mati ko. Ajat alam sita ne nang thanpo mati ko, nangning chepaningding chet non he. Au, kopi alam mati ko bukli de, nang si nang than pader ra ke ne chonghong eder ko, lasi ning chepathi hak lo, to, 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 nang than non to. Au. Ne ke, kematha kesung onglo ti korok rak ho, nang jongsi nephan nang rapre pulotangte nephan ke madu ta nang rap abang avelo. Ne ke kematha kesung onglo ti ko, ne ning dogar lo so ne girlfriend he. Bang long kadun julo, lasi nang nephan eson bak me senai dia nang than ra, nang rap vek tha pu ti korok rak ho. Oh my God! Nang ning ketok lo so bang long kadun jui, lapen te nang girlfriend ta bang long kadun jui. Oh my God, what a big problem. Koson lo ma ko bukli ne nangphan nang rappo ke ho, matha chen mati lang ko. Lake, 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 lapu liji ti korok rak nang ke lapu liji, nang lake matha apor en lipo, lake mathaji apor asap ta ave ti ko ho, non masi itum ke kethur nangpo kedam nangpo ho. Kopi ansi chetong he mati ko bukli nang he, thalang he ko nephan ma asap so kematha apor nangpi tha he, ne eson mesen idea he, ne nephu long pavang si nang he ko, kopi amonit chetong he mati ko, ne nang rap ai ko mati ko nangphan, tong he ko monit ta. Tangte nang nephan eson alam nang chethan tha, Karbi Anglong la-an adang ke te nang laso arloso inutvet aphan amel ma theklong, kaprek arloso ke nang me chechar chedet ma, kaprek arloso aphan nang theklongle det ma ko bukli. Hei, korok rak, monit ta nang pabor det titi ko, ne nang long kerap nang chohang si kevang mati ko, nang nephan nang kerapji alam le nang than he, kali li kalang lang ami mi aphu phu ningje tap ningje phru re ko, monit ta nang pabor det titi. Lake, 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 lapu ji ti ko bukli nang ta lapu liji pu ne nang chinine, nangphan ke ma asap so bak alam nang karju ta nang, nang ne thiplo titi, ne ta nangphan nang kerapji aphan si lahai alam nang karjulo mati ko, angton pe alam nang chethan lap mon he, lalo putangte ne ta nangphan nang rap thekpo mati ko, monit ta nangning chepathi su titi ke. Laso arloso aphan nang kachetong cheng adim konatlo, lapen te laso arloso aphan koson pensi nang kachingki longloklo, laso alam abang angton pen nephan nang than tha. Oi, korok rak, lahai alam ke chethanlo pulotangte tomoso ethanglo ko, lasi lahai alam ke itum chethan thedet si ale dolo ko, chethanlo pulotangte itum ke ning oijin alamlo, lapen chethan thedet si melo, chethan nangnelo korok rak lahai alam ke. He, lahai alam ke chethanlo te tomoso ethanglo, lapen chethan thedet si melo, kopi apotlo nang nephan nang than thedetji ke nang nephan. Nang kerap nang chohang si vang, lasi ne nangphan nang rap nangji ma nang rap nangne ma, nang rap nangji putangte nang than vek nangpo. Jongsi nang rap nangne putangte nang than thedet choklo, lake nang ning hanglo. Ba, korok rak nang ta nang ingthin the tan le ko di, chilong angthin tong nang ning arlo ke chethap tan ma pilo ko, monit ta ethe thini nang than alam ke arju thekthe re he, ko-an bak si nang ingthin the doi mati ko nang he. Chethan thedet si ke melo, chethanlo pulotangte tomoso ethanglo pu nang kethan tangdet le nang kopisi arju thekthe re mati ko nang, ko-an bak angthin si the doilo nang ta he, chilong angthin ma chainong angthin ma methan angthinlo nang ta kedo tan ke, la-an si le arju thekthe re the ko. Sorry buklui, sorry, sorry, sorry. Nangning chepathiri ma asap ta, nangning chepathiri, ajat alam ta nephan nang than nangnelo, ajat alam ta nephan nang than nangnelo, kopi asai ma ne nang kerap nangji, nang rap vekpo, ajat alam ta nang than nangnelo de, anta nang kethanlo putangte nang noka nang tengrok puni an parte chinilo bo. Non ke itum kopilo klempo, nephu along mesen idea ta ajat ta avedetlo, lasi nang le nang thannon, non itum kopilo klem nangpo, konatlo kedam nangpo ke, labang le nang thannon. Bai, ko buklui, to dap he to nang hang theklang ma pilo ko buklui nang he, la-an si nang phu avedet he, nang girlfriend bang along kadun juilo pulo, non ke itum kiri dun nang cholo, kiri dunlo. Ridundedet pute longledet pu mati ko, lasi non ke itum kiri dun nangpo, dak kedam, dak dore nangnelo. Kiri dunpo, konatlo korok rak kiri dunpo ke, kedo adim ta chinine ko, kedam adim ta chinine ko, ajat ta chinidunde itum ke, kosonlo mati ko kiri dun thekpo ke, konatlo kiri dunpo kelongpo ke, ne ke chinine ko, lahai dia nephu along ave ko, ne kiri dun ta thekthelo. Nephu nangpanghingno rapri ti ko buklui nang he, nephu nangpanghingno rapri, monit ta ko ethe thini nang than alam ke arjuje, laso arloso aphan ke nang vekji pulo mati ko nangsi, lasi ridun nang, nahok ta melo, ridunlo te longlo te choklo mati ko ne, kopisi matha chepasung re lang, ridun nang, dam nang an melo, dak dore nangnelo. Koson ajat lo ma ko rokrak ho, laso arloso aphan longdundelo bon. Ko pini ke itum la-an akiri, la-an akiri, Hamren, Boithalangso, Dongkamukam, kadokave adim ri eta longdundelang mati ko, konatsi chepatujoilo ko la ho. Longdundelo bon, ko laso arloso aphan ke neke. Longdunpo tiko Buklui, longdunpo, nang kematha chepasung re nangnelo, ako longdundedet pusitame thang alam ave tiko, longdundedet pusitame dopiklang mati ko, la inutvet kali le arloso ke nang akimi akimi ta longpik helang mati ko. Lapu ke chokchelo ko rokrak, lason le ke chokrai krai det helang ma ko, laso arloso aphan ke longvek nangpo, jongsi laso arloso aphan longdundedet pulotangte ne hem along le chiri si ke akejoi dambinpo le ko. He, laso arloso aphan longdundedet te nang hem along le chiri si akejoi dambinpo, nang hem along le pen laso arloso kopilo ko connection idu ke. Joklu tha ko rokrak, nang ke joklu tha, joklu sop tha ko, neke ne hem along le chejordetsi, laso arloso aphan scooty kenampi, iPhone kenampi, laso along le chejordetsi, tangte non ke longdundedet pulotangte neke laso along le ke akejoi si bang aphan pidet atenglo ko. Au, ne le kejoklu kalilo ko Buklui lake, nangsi kejoklulo, kejoklu anparta kejoklulo ko Buklui lake, nang chematha theri non, nang arloso ajoine nang hem along le chejor se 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 se, chematha de non, lake nangsi kejoklu anparta kejoklulo. Kalang ke kalanglo tiko rokrak, nang ningje alam ta ahoklo, nesi kejoklulo, aphi aphrang matha thengko si bang nang kehangpo amat ne along tangka avedetlo ko, amat ne hem along le do chejordet amat scooty hum, lapente iPhone isi nampidet, non abang ke ha kaprek pinso along kadunjui, jo non malom ke lapu henlo, hi ko neke rokrak, kosonlo ma ko ke loss upor ke loss lo neke. Kalang ke kalanglo tiko Buklui, ne ta nangning ke-oi alam ke nang chini pamelo lasi, ne nangphan eson mesen idea nangthanpo, nang laso alam arju pame non. Nang ne along kerap nangkechohang vanglo, ne ta nangphan nangrapdunlo mati ko, pini arni silo mati ko itum kiridun. Ha Hamren, Boithalangso, Dongkamukam, Tumpreng, kadokave atum ridam laplo mati ko, kelongsi kelonglelo, lasi ne nangphan mesen idea nangthanpo, laso alam ke nangning chipi pame tu den ta. Kopi alam lo nangthanpo, alam le nangthan non he, masi mesen idea nangthanpo, nangning chipi pame non de pu ningje chot le, alam abang ke nangthan thedet le, alam le nangthan non he. Alam abang ke lapu helo tiko Buklui ho, nang laso arloso ajoine nang hem along le chejordet pensi scooty kenampi, phone sitame kenampi, lasi non abang ke nangphan nangchongthuidet ma kaprek pinso along dunjui, nang laso arloso aphan ridun, nang hem chevandet pusitame nangphan ke lapuson nangkechobai longpo, nang lasi laso arloso aphan nang tengmedet non. Athema Karbi Anglong la-an adang kethe mati ko, inutvet arloso kali, kaprek kaprek arloso ta dopiklang, lasi nang kaprek arloso le chiri rong lo, chinilo bo, non malom Facebook along hur chodun, nang ta thekdun longlo mati ko, la Karbipi atum konaso vo-ik aso kengsang aso atum aphansi kachingki, lahai arloso atum aphan kengsang aso vo-ik aso konaso atum aphan pachingki longle si itum methang Karbi pinso aphan pachingki nang, lahai abang le itum cho-arlen rong mati lo. Oi, te he ko di rokrak, nang ningje alam ta ahoklo ko, ne ta Facebook along thek theklong tiko, parnisi malom he, ei ko la Karbipi atum actress atum he, kopi apotsi ha kahelo kahelo adim dampo, akimi akimi adim along photo chothaipo, la Instagram Facebook along upload po pu, hala pinso atumsi kepajui ponpon pu di ma ko la Facebook along ketok ateng te. Laso alam lo tiko Buklui, la Karbipi atum la-an an arje keme rintiti, kethe keding kabolot rintiti, hala pinso chingkidunpo, kengsang aso konaso vo-ik aso ki-ik rintiti, negro ason thot thot, lahai pinso atum pensi kijui rat titi tong ho ko, ne ta thekdun long vekveklo ko, sita ne bang aphan thanthe mati ko lahai alam ke. Nang le bang atum aphan thanthe pusitame non malom ke Facebook along ke hur chodunlo ko, nang le nang mek do kali ko, anuttin amonit amek do, anuttin ta thekdun longre, lasi Facebook along ke hur chodunlo non malom ke. Kopi ansi si la Karbipi atum he ko, kilu rinti re lo neti, la ili le chopudunlo pulotangte ili si chokche, ek kecheng apak si nang ardet tekangji, sita hala konaso vo-ik aso atum longlo pote chemedun pikpikji kai amat ta, kopi ansi si kilu rinti re neti ko. Hei ko rokrak, non malom akai ke la alip he ko ho, alip he, alip le kedolo pulotangte, madu arloso ta konaso pupelo, vo-ik aso pupelo, ko mama alip kedo, la longlo pulotangte dun toilo, thok dun toilo, langkili asonsi jeng toipo, alip le dolo pulotangte. Kalang ke kalang ko Buklui, nang ningje alam ta ahok, non malom arloso atum ke la tangka pulotangte theklong masi un-elo, la konaso vo-ik aso atum along ke tangka ta dokok mati ko. Lasi latum, la konaso vo-ik aso atum aphan aning dok re titi bon ko. Sita ko Buklui, nang pen ne lapente komatne komatne jongsi thekdun lok pen kachopudun pulotangte kachopudun atumsi kechokche, kachopudun atumsi akechokche nailo, lasi chopudunde si kemelo. Ame pacheplang re nang, aning hang ning pacheplang re nang, mo aphi chichinipo mati ko, ko-an tong chenek ne, ko-an tong chinghon ne, konaso vo-ik aso atum he, mo aphi chichinipo, ili chopudunlo pulotangte ili si chokche, ek kecheng apak si nang ardetji ho. To, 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 choklo, lahai alam chethan re nangnelo, itum le chethan relo pulotangte itum aphansi akeheno lo nanglongpo, hala itum ajirpo Bonglong aphan ne phone kor lang ko, la Diphu malomsi do pu, hala lom theklong ne theklongle ne, ne arjulang de. Oh, hello Bonglong, konatsi dolo ko ho, non malom ke kopi abirta lo, phone ta nangkor ke kibo ko nang non malom ke, chesopik he ko nang ke. Konatsi dam thek helang ma ko Buklui, ladak Diphu alongsi pongjong helo jo, lapu-an lo kecho kedo mejangpo, lapu-an nat lo thangta kang thek helo neke. Eh, lahei kalang ma, nang ke kecho kedo mejang pusitame chokdet ko, netum ason son ke ko Bonglong. E bang cheho thangji ko, ne nangphan eson akam do cheti ko Bonglong, lasi nangphan phone nai ko. Eh, kalang ma, pi asai lo ko Buklui ho, to, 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 putha, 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 pi asai lo ho. Alam abang ke, lapu henlo tiko Bonglong ho, hala ne ke chingki arloso ne girlfriend heko, bang along kadun jui tiko ladak malom ri, eta theklongle lasi Diphu alom theklong ma pu tiko. Laji tiko buklui, laji. Ne ta nangphan nangthan pu tiko. Non lo, non het lang ne thekdunlong he. Hala ko mane Bihari anghum kejang chai pensi ari chi-ot pon chomchom. Hala pu train station asi kedam tiko ne thekdunlong veklo lake. Chobai bi pilo ma ko Bonglong. Ahok si nangthanlo ma nang. Thekdunlong veklo ma ko Bonglong nang. Ahok lo tiko buklui thekdunlong veklo lake. Ne mek hini pen thekdunlong veklo lasi ne ta nangphan nangthanlo. Nangphan phone call pon nangthan pu pulo he ko neke. Nang nangthan chiri si cholo he ko. Ne nangthanlo ma tiko thekdunlong veklo neke. Inut a Bihari angmum jang chai along si ke kadun ari chi-ot pon chomchom hapu train station anat si kedam nang thekdunlong veklo ke di Bonglong, ahok lo ke di. Ne lapuji puji ne le ko Bonglong, to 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 choro lo ko de Bonglong nang nangthan apot. Kopi pu ha ko buklui. Kopi helang ma ko Rongrang laso vi-ik aso konaso kengsang aso atum along si dun juilo taho ari chi-ot pon chomchom halapu train station anat si kedam taho angmum kejang chai pi taho ko apinso ta padun nang ko la ridun are ta levelo. Lake, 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 lapu liji pulo ke ko buklui, lapuji pu ne chinine ko la tangka ajoine, tangka me kethe ajoine, longlo ko la cheplang he. Cholo ko Rongrang, cholo, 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 cholo. Lahai alam ke chethan are ta levelo, lapu rat atum aphan sitame ethe thini alamthe sita chingki ponsi nang ko ho. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta nanglitum jongsi labangso video langmesen pulotangte nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment pi-ik vek tha. Lapente nanglitum un-an abang ke Facebook, WhatsApp along sitame share ik vek tha. Lapente don marli atum nanglitum kaike mate Karbi cartoon video mate Karbi funny video kelang longverji aphan labangso YouTube channel sitame subscribe ik vek tha. Tangte don marli atum pini a video abang ke lapu-an pensi ington pon-ik kokpo, lasi don marli atum nanglitum labangso video along like pi-ik vek tha, comment pi-ik vek tha. To tangte don marli atum pini a video abang ke lapu-an avelo. Kardom Karbi Anglong.